Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab Allah masih lagi beri kita dorongan, bimbingan, peluang untuk menimba ilmu pengetahuan yang berkaitan tentang selok-belok agama. Yang pada pagi ini, topik khusus kita adalah sambungan salat duha. Bahagian kedua atau bahagian yang terakhir. Mudah-mudahan dengan semakin bertambah ilmu pengetahuan kita tentang salat sunat, dia akan berperanan untuk menutupi kekurangan salat-salat fardu kita. Apakah salat fardu yang pernah kita tinggalkan pada masa silam, masa muda, atau salat fardu kita tidak khusyuk? Insya-Allah, dengan memperbanyak melakukan salat-salat sunat, rawatib, salat sunat yang mengiringi salat fardu, sama ada qabliyah atau ba'diyah, sama ada rawatib muakkad atau ghairu muakkad, begitu juga salat tahajud, witir, termasuk salat duha, bila kita lakukan dengan sempurna, insya-Allah ia berperanan untuk menutupi, untuk cover kekurangan salat-salat fardu. Janji ini tertera dalam hadis sahih yang telah kita sebut pada awal buku ini. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, pertama-tama yang akan ditanya oleh Allah nanti di akhirat adalah tentang salat seseorang. Apabila salatnya dilaporkan kepada Allah oleh malaikat sempurna, maka dia ditulis sebagai orang yang sempurna salat fardunya. Tetapi apabila Allah mendapat laporan dari malaikat-malaikatnya yang mencatat amal seseorang, memberi laporan bahwa salat fardunya banyak yang kurang, banyak yang tidak sempurna, Allah Subhanahu wa taala arahkan kepada malaikat berkenaan, periksa olehmu salat-salat sunatnya kalau ada. Lalu sekelip mata malaikat
memeriksa dan memberi laporan kepada Allah. Adapun salat sunatnya banyak, ya Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala jawab, cover olehmu, tutupi olehmu kekurangan salat wajib orang ini dengan salat sunatnya. Lalu kata Nabi selanjutnya, demikian juga terhadap zakat. Andai kata ada kekurangan, tengok kalau ada infak atau sedekahnya atau sumbangannya. Begitu juga tentang kewajiban puasa. Andai kata ada yang kurang sempurna, tengok olehmu wahai malaikat kalau ada puasa sunatnya untuk cover. Demikianlah hadis sahih boleh dilihat pada permulaan buku ini. Tetapi amal-amal sunat yang macam mana yang boleh cover? Tentu saja bukan amal-amal sunat yang dilakukan sembarangan. Bukan amal-amal sunat yang dilakukan secara sembrono, secara taklid buta. Mestilah amal-amal sunat mengikut cara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Ustaz namakan buku ini Salat Sunat Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut Nabi menunjukkan bahawa semua salat sunat disertai dengan dalil-dalil yang sahih. Oleh sebab itu tidak perlu ragu. Sebab semua yang Ustaz tulis disertakan dengan dalil-dalil yang sahih. Kalau ada pun daif, disebut daifnya. Supaya kita tidak perlu terlalu yakin terhadap hadis-hadis yang daif, yang lemah. Nah, pelajaran kita pada pagi ini sebagai sambungan atau bahagian akhir dari salat duha tidak kurang pentingnya. Antara lain, bila waktu salat duha, Pak Ustaz? Apakah yang lebih afdal itu lebih awal atau ketika matahari agak tinggi? Sebagaimana sabda Nabi tentang salat witir. Waktu salat witir bermula selesai salat Isya' sampai azan masuk waktu subuh. Mana yang lebih afdal? Kita dah sebut dah. Yaitu pada sepertiga akhir malam. Sah tak bila dibuat sehabis salat Isya'? Sah. Sebab sudah memang timingnya begitu. Tapi mana yang lebih afdal? Dia bab lain. Nah, bila masanya salat duha, Pak Ustaz, kita baca. Waktu salat sunat duha bermula daripada matahari naik sepenggalahan. Matahari naik sepenggalahan. Yang apabila ketinggiannya itu digunakan galah, seperti tombak, dia lebih kurang matahari itu naik begini. Nabi tidak sebut. Cuma kata para ulama, bermulanya salat sunat duha, tengok saja masa syuruk. Syuruk maknanya terbit matahari. Matahari terbit.
Kalau syuruk umpamanya jam 7:10 minit, tambah setengah jam daripadanya. Tambah setengah jam daripadanya, 30 minit. Itulah mulanya salat sunat duha. Kita buat contoh, syuruk ada dalam kalender 7:10. Contoh, salat sunat duha bermula 7:40 tambah setengah jam. Kalau syuruk terbit matahari jam 7:15 tambah setengah jam, 7:45 pagi bermulanya salat sunat duha. Ini pandangan para ulama. Sebab zaman Nabi tidak ada jam. Nabi hanya menggunakan sepenggalahan. Matahari naik. Di situlah bermulanya salat sunat duha. Apakah ketika itu ke salat duha yang paling afdal? Tunggu dulu, kita akan bahas. Waktu salat sunat duha bermula daripada matahari naik sepenggalahan hingga menjelang matahari berada pada posisi pertengahan. Sampai matahari tegak, betul-betul di tengah. Menjelang. Sebab bila dah tergelincir matahari, masuk waktu zuhur, sebaiknya jangan kita lakukan salat sunat duha ketika matahari sedang tegak. Tapi setengah jam, 15 minit sebelum tergelincir matahari. Kalau hari ini salat zuhur bermula jam 1:15. Jam 12 masih boleh lagi. 12:30 masih boleh lagi. Sebab tergelincirnya jam 1:15. Ini tentang timing. Masa salat sunat duha. Sejak matahari naik sepenggalahan, yang jika kita gunakan jam tadi, setengah jam setelah syuruk, terus sampai jam 9, 10, 11, 12, 12:30, masih boleh lagi untuk salat duha. Tentang dalilnya, kita akan sebut sebentar lagi. Jangan dengar cakap ustaz saja. Kalau apa yang ustaz cakap tidak dibawa dalil, jangan. Cakap ustaz boleh betul, boleh tidak. Tapi cakap Nabi, sahih pula, mesti betul. Waktu duha yang paling utama, waktu duha yang paling utama atau paling afdal, ialah jika matahari agak tinggi dan sedang panas terik. Oleh sebab itu, kalau selama ini kita beranggapan makin awal makin afdal, ternyata tak betul. Bukan ustaz yang kata, Nabi yang kata. Cuba dengar daripada Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul awabin hina tarmadul fisal. Rawahu Muslim. Artinya, salat awabin adalah salat duha
yang dikerjakan ketika kaki anak unta menggelitik kepanasan padang pasir karena panasnya matahari. Hadis riwayat Imam Muslim. Salat sunat awabin adalah salat sunat duha yang kita lakukan pada timing ketika yang apabila ketika itu unta melahirkan anaknya, lalu anaknya yang keluar memijak padang pasir, menggelitik kakinya karena panasnya matahari. Apa maksudnya? Padang pasir barulah panas pasirnya bila disorot oleh matahari yang bukan terlalu awal, bukan jam 8, bukan jam 9, tapi jam 10.30 barangkali, jam 11, jam 11.30, matahari sedang terik, menyorot atau memancar padang-padang pasir yang bila anak unta yang baru lahir akan menggelitik kakinya kepanasan. Barangkali kita yang biasa baca buku-buku salat sunat, dikatakan dalam buku-buku tersebut, Ustaz pun pernah baca, salat awabin kononnya salat sunat antara maghrib dengan isya. Begitu disebut. Tanpa membawa dalil. Tapi ini ucapan Nabi. Ini dalil. Sahih pula riwayat Imam Muslim. Terserah anda. Up to you. Tak dengar cakap manusia biasa tanpa dalil atau yang ada dalil. Itu sebabnya hadis tadi dikomentari oleh mantan Rektor Universiti Islam ketika Ustaz belajar dulu di Madinah. Beliau juga mantan Mufti Arab Saudi, Syekh Abdul Aziz bin Baz. Apa kata Syekh Abdul Aziz bin Baz ketika menjelaskan hadis tersebut? Waktu salat duha boleh dikerjakan pada awal matahari naik sepenggalahan. Kata beliau, jika salat duha dilakukan ketika matahari naik sepenggalahan, tadi kita dah sebut, mungkin jam 8, 8.30, boleh. Namun, jika ia salat duha dilakukan ketika matahari agak tinggi dan panas terik, maka itu adalah lebih afdal. Yes. Itu maksudnya. Dulu Ustaz sebelum pergi ke Madinah belajar, kepahaman Ustaz pun macam kepahaman orang biasa. Salat awabin, salat sunat, in between maghrib to isya. Setelah belajar, rupanya salat sunat awabin itu adalah salat sunat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Itu sebabnya sudah menjadi amalan udai bertahun-tahun. Khasnya pada masa PKP ini,
Udai buat salat sunat duha setelah selesai kuliah online. 10 hingga 11. Salat sunat duha. Itulah dia salat sunat awabin. Bukan berpagi-pagi. Berpagi-pagi boleh. Terkadang-kadang Ustaz bila selesai mandi, berpakaian lengkap, ada sedikit masa menjelang kuliah online, Ustaz akan salat sunat dulu. Salat sunat taharah yang dipanggil dengan salatul tahur. Salatul tahur bahasa kita salat sunat sesudah wuduk yang menjadi amalan tetap Bilal bin Rabah yang pernah dijanjikan atau ditanya oleh Nabi, "Wahai Bilal, apa amalanmu?" Bilal jawab, "Biasa-biasa saja ya Rasulullah." "Minta maaf ya Rasulullah, mengapa Tuan tanya?" "Ketika engkau berjalan tadi, aku dengar langkah-langkahmu sama betul dengan langkah-langkah orang di dalam syurga. Apa amalanmu ya Bilal?" Bilal jawab, "Tidak ada amal-amal istimewa ya Rasulullah, kecuali setelah saya wuduk, saya tidak pernah tinggal untuk salat sunat sesudah wuduk, yang ulama fiqh namakan salat sunat tahur." "Oh, begitu." Itu di antara dalil kita apabila berwuduk buat salat sunat 2 rakaat sesudah wuduk. Apalagi pada musim COVID-19. Virus masuk melalui rongga. Kata para ulama, rongga yang paling utama dimasuki oleh virus, mulut, 2 lubang hidung, 2 telinga, 2 mata, semuanya rongga, semuanya 7, 2 lubang telinga, menjadi 4, 2 lubang mata, yang menjadi 6, 2 lubang hidung, dan mulut. Umat Islam yang mengamalkan tetap dalam uduk, batal uduk lagi, batal uduk lagi. Ini adalah satu amalan yang sangat bagus, apalagi di musim COVID-19, karena virus tidak boleh masuk apabila rongga-rongga tersebut senantiasa dibasuh dengan air, dibasuh dengan air, dibasahi dengan air. Itu sebabnya para doktor menggalakkan kalau boleh setiap 15 minit minum, biar tekak dibasahi selalu. Minta izin, bismillah. Itu satu yang terbukti ajaran Islam sangat bagus. Yang kedua, salat. Ketika rukuk, sangat bagus posisi itu kita lakukan selalu.
Maknanya salat sunat selalu perbanyak, sebab sujud itu, posisi itu juga dapat mengenyahkan, melarikan virus. Apalagi apabila kita ikuti dengan batuk. Allahu Akbar. Satu demi satu ajaran Islam itu didapati oleh para saintis hari ini. Hebatnya ajaran Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi selesai persoalan tentang timing. Waktu salat sunat duha, Ustaz ulang sekali lagi, bermula dari matahari sepenggalahan sampai menjelang tergelincir matahari, sampai menjelang pertengahan matahari, dan ternyata salat sunat duha yang paling afdal namanya salat sunat awabin. Bila timingnya? Ketika matahari tinggi. Jadi Ustaz, bila ada masa 15 minit lagi sebelum duduk di sini, setelah mandi, Ustaz akan buat salat sunat tahur dulu, sunat uduk, dan Ustaz tambah dengan 2 rakaat duha. Nanti habis ceramah, Ustaz akan tambah lagi seberapa yang boleh. Sama ada 2 lagi, jadi 4. Sebab Nabi bersabda sebelum ini, siapa yang memelihara salat duha setiap pagi 2 rakaat, niscaya terbayarlah sedekah ke atas setiap ruas manusia. Ustaz ingatkan balik pelajaran minggu lalu, manusia ada 360 ruas sendi. Dan setiap sendi hendaklah dikeluarkan sedekahnya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Sampai 300 baru cover sedekah yang wajib dikeluarkan oleh sendi. Tapi kata Nabi, dengan buat 2 rakaat salat sunat duha, 2 rakaat salat sunat duha, cover 360 sendi, terbayar sedekahnya. Allahu Akbar. Sabda Nabi lagi, siapa yang melakukan salat duha 4 rakaat, Allah jamin cukup baginya untuk mendapat protection daripada Allah, perlindungan daripada Allah hingga ke petang hari. 4 rakaat, 2. Dan boleh tambah lagi berapa yang kita inginkan, sebagaimana sabda Nabi tentang bilangan rakaat nanti. Menurut Aisyah, Nabi akan buat 2 rakaat ila masya Allah. Sehingga seberapa yang Allah kehendaki. Maknanya, boleh tambah 2 lagi, 2 lagi, 2 lagi, tanpa batasan. Nah, bila malam pula, apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Allahu Akbar. Bila kita tahu ajaran Nabi, tak perlu bimbang sangat. Walaupun bala wabak melanda, jangan panik kalau kita ada ilmu dan kita amalkan. Tadi, salat sunat duha, 4 rakaat, Allah akan jamin, garanti, tidak akan ditimpa apa-apa musibah hingga ke petang. Nabi sebut lagi, man qara'a ayataini min akhir suratil Baqarah
faqad kafar. Barang siapa yang mengamalkan dua ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, dia baca. Bermula dari amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Sambung la yukallifullahu nafsan illa wus'aha hingga fansurna 'alal qaumil kafirin. Dua ayat terakhir surah Al-Baqarah jika dia baca pada waktu malam, maka enough, cukup baginya untuk mendapat perlindungan daripada Allah sampai ke pagi. Apakah dibaca habis Maghrib? Apakah dibaca habis Isya? Apakah dibaca sebelum tidur malam? Semuanya hadis sahih. Mengapa takut sangat? Ini jaminan daripada Allah. Selain tentu saja jaga SOP. Banyak minum. Pakai pelitup muka. Kalau boleh double lagi. Jangan pergi ke tempat-tempat kerumunan. Jaga destinasi sosial. Banyak duduk di rumah. Jangan keluar kecuali mustahak sangat. Selesai masalah. Mengapa jadi murung sangat? Andai kata diambil oleh Allah pun, kita reda. Tawakal pada Allah. Usaha dahulu, doa. Mudah-mudahan saudara mara kita yang telah diambil oleh Allah sempena COVID-19, mereka dapat pahala mati syahid. Okey. Sekarang kita teruskan dengan bagaimana dengan salat sunat isyraq, Ustaz? Coba tengok dalil-dalilnya. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man shallal fajra fi jama'atin, thumma qa'ada dzakurullah hatta tatlu'a asy-syamsu, thumma shalla raka'atain, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammah tammah tammah." Hadis riwayat Imam At-Tirmizi dan derajatnya sahih menurut Syekh Nasruddin Albani. Dan derajatnya hasan menurut Bin Baz. Maknanya hadis ini kuat. Kita dah baca dah hadis ini sebelum ini. Siapa yang salat subuh berjamaah, salat subuh yang berjamaah, tak disebut fil masjid, hatta berjamaah di rumah, apalagi dalam keadaan COVID-19. Salat berjamaah di surau, terhad orangnya, tak mengapa, khasnya kaum ibu. Salat berjamaah barangkali dengan anak-anak atau dengan suami. Kemudian dia berzikir. Setelah dia berzikir, dia salat 2 rakaat. Maka dia dapat ganjaran seperti haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Ada yang tanya, Ustaz, Pak Ustaz, selesai salat subuh, kita pun baca ayat-ayat atau wirid-wirid setelah salat subuh. Istighfar 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, Allahumma antas salam wa minkas salam, ayatul kursi, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, sekian kali. Lalu menunggu matahari terbit. Boleh tak kita berzikir
Sambil baring Pak Ustaz? Ustaz jawab, boleh. Boleh. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 190 Ali Imran. Apa kata Allah tentang ulul albab? Sesungguhnya pergantian siang dan malam dan penciptaan langit dan bumi, terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berakal. Ulul albab. Kemudian siapa ulul albab? Orang yang hebat ini, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ulul albab ialah orang yang berzikir, ingat kepada Allah ketika dia berdiri, ketika dia duduk, ketika dia baring. Kata ulama tafsir, ini memberi isyarat orang tersebut berzikir kepada Allah. Kadang-kadang ketika dia berdiri, kadang-kadang ketika dia duduk, kadang-kadang ketika dia baring. Kita baca doa sebelum tidur sambil baring, boleh. Tak semestinya duduk, tak semestinya menghadap kiblat. Itu jawabannya. Boleh, no problem. Adalah salah orang yang mengartikan atau menafsirkan ayat itu dengan, oh ini ayat menunjukkan kita boleh berzikir sambil menari. Oh, itu tafsir yang salah. Tapi tafsir yang betul, ulul albab ialah orang yang ingat pada Allah ketika berdiri, duduk dan baring, membawa makna orang tersebut senantiasa ingat kepada Allah. Yes, itu tafsir yang betul. Kita ikuti satu lagi hadis. Kuntu kata Abdullah ibnu Abbas, kuntu umira bihadhil ayah fama adri ma hiya. Qawlihi bil ashi wal isyraq. Hatta haddatsani Ummu Hani bintu Abi Talib. Ini hadisnya panjang, Ustaz terjemahkan. Coba dengar baik-baik. Sebab hadis ini ada masalah. Tidak sahih. Aku, kata Abdullah ibnu Abbas, pernah diperintahkan melalui ayat ini. Tetapi aku tidak mengerti apakah itu al-ashi wal ibkar. Al-ashi wal isyraq. Al-ashi wal isyraq. Sehingga Ummu Hani binti Abu Talib menceritakan kepadaku bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah masuk menemuinya. Ummu Hani ini adalah adik-beradik Sayyidina Ali. Ali bin Abu Talib Ummu Hani binti Abu Talib maknanya cousin Rasulullah. Rasulullah katanya pernah menemuiku, meminta dibawakan air dalam mangkuk besar. Seakan-akan aku melihat bekas adunan di dalamnya. Kemudian baginda beruduk dengan air dalam bekas tersebut. Kemudian berdiri dan mengerjakan salat duha. Baginda berkata, wahai Ummu Hani, inilah salat sunat isyraq. Hadis riwayat At-Tabarani dalam Al-Kabir. Coba dengar kekuatan dalil. Kita bercakap tentang dalil dua tersebut. Hadis yang pertama dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Derajatnya hasan menurut Syekh Nasaruddin Albani dan menurut Syekh Abdul Aziz bin Baz. Hadisnya kuat.
Hadis yang mana tadi? Apabila salat berjamaah, kemudian berzikir sehingga terbit matahari, lalu salat. 2 rakaat. Itu sahih. Hasan. Hadisnya baik. Hadisnya kuat. Kemudian hadis yang kedua. Kekuatan dalil. Hadis yang kedua. Hadis kedua daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma diriwayatkan oleh At-Tabarani dan derjatnya dipertikaikan oleh ulama. Oleh ulama hadis dipertikaikan karena salah seorang rawinya, periwayatnya Hajjaj bin Nusair, beliau didaifkan oleh Ibnu Al-Madani. Lihat kitab Hayatus Sahabah oleh Al-Kandahlawi. Riwayatnya yang lain pula Abu Bakar Al-Hazali, seorang yang matruk, yang perlu ditinggalkan sehingga penyandarannya mungkar. Hadis itu mungkar. Lihat At-Taqrib halaman 625. Apa kesimpulannya? Kesimpulannya, salat isyraq itu sebenarnya adalah salat duha yang dilakukan pada awal waktu. Hadis tentang adanya syarat, hadis tentang adanya salat sunat isyraq daif. Tak kuat. Tetapi yang betul, yang dimaksudkan salat sunat isyraq itu, dia adalah salat duha yang dilakukan pada awal waktu. Tadi kita dah sebut, bermulanya salat sunat duha bila matahari sepenggalahan. Dalam konteks kita pada hari ini, bila dihitung melalui jam, setengah jam setelah syuruk. Kalau syuruk dalam kalender menyebut jam 7:05 tambah setengah jam, 7:35 dah boleh mula salat sunat duha. Tidak dinamakan salat sunat duha awal waktu boleh, dengan nama lain tidak disebut salat yang sama itu dengan salat sunat isyraq juga boleh. Begitu penyelesaiannya. Tak usah berkelahilah. Tak usah berbalahlah tentang apa namanya. Tak namakan salat sunat isyraq boleh, dan dia pada hakikatnya adalah salat sunat duha pada awal waktu. Itu menjadi syarat kalau kita ingin mendapat fadilat seperti haji dan umrah secara sempurna. Okey, selesai masalah. Nah, sekarang dalam masa lebih kurang 15 minit, kita akan bahas pula bilangan rakaat salat sunat duha. Bilangan rakaat. Bilangan rakaat salat duha tiada batasannya. Menurut pendapat yang sahih. Menurut pendapat yang sahih, salat sunat duha tiada batasan bilangannya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya berwasiat 2 rakaat duha. Dan selanjutnya menyebut tentang fadilat duha. Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis kuat. Apa kata Nabi? Apa kata Abu Hurairah?
orang yang paling banyak hafal Nabi menurut kita, Ahli Sunnah wal Jamaah. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ausani biraka'ataini wa bayyana fadlaha. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berwasiat dengan 2 rakaat salat sunat duha, 2 rakaat, rakaatain, 2 rakaat, dan menerangkan tentang kelebihannya atau fadilatnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini belum lagi kita bawa hadis yang pernah Abu Hurairah tanya pada Nabi. Wasini ya Rasulullah. Barangkali 10 tahun yang lalu kita biasa dengar wasini. Nama salah satu lagu. Kalau tak salah penyanyinya Wahidah. Bukan itu. Wasini maknanya berilah aku wasiat. Wasini. Ya Rasulullah, tolong berikan aku pesan penting, wasiat. Apa yang patut aku lakukan? Itu kata Abu Hurairah memohon pada Nabi. Wasini ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Lakukan salat witir sesudah salat Isya. Walau 1 rakaat. Lakukan salat sunat duha setiap pagi, walau hanya 2 rakaat. Yang ketiga, lakukan puasa sunat setiap bulan, walaupun hanya 3 hari. Begitu wasiat Nabi kepada Abu Hurairah. Hadis berikutnya, ini dari Aisyah radhiyallahu anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an wa yazidu ma syaa Allah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat sunat duha 4 rakaat. Dan baginda menambahnya sebanyak apa yang Allah kehendaki. Maknanya baginda tambah lagi 2. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih lagi. Nah, hadis yang ketiga daripada Jabir radhiyallahu anhu dan Anas radhiyallahu anhu katanya, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salat duha 6 raka'atin. Rawahu Tirmizi wa sahahahu Al-Albani fi Mukhtasar. Sesungguhnya Nabi salat duha 6 rakaat. Nah, ini 6 pula, ada 2, ada 4, ada 6. Hadis riwayat Tirmizi disahihkan oleh Albani. Hadis lain lagi dari mereka, Jabir dan Anas, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam shalla fi baitiha yauma fathi Makkah 8 raka'atin ba'da martafa'a an-nahar. Qalat, fama ra'aituhu shalla salatan akhaffu minha ghaira annahu yutimmu ar-ruku' was-sujud. Muttafaq alaih. Nah, yang ini pula 8 rakaat. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam salat duha di rumahnya, rumah Ummu Hani, pada hari penaklukan kota Mekah sebanyak 8 rakaat. Setelah agak siang, maknanya salat sunat awabin tadi. Lalu dia Ummu Hani berkata, aku tidak pernah melihatnya salat seringkas itu. Nabi buat ringkas saja, tidak sebagaimana tahajud.
Maknanya baca surah lazim pendek saja. Itu makna ringkas. Tetapi kata beliau, tetapi baginda tetap menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Muttafaqun alaih. Hadis diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari riwayat-riwayat tersebut. Pertama, tiada batasan atau bilangan tertentu tentang rakaat salat duha. Tak ada. Walaupun ada orang yang mengatakan minima 2 rakaat, maksimum 8 rakaat. Tapi sebenarnya maksimum tidak ada batasannya. Boleh 10, boleh 12. Tidak ada batasannya sebab ada riwayat yang mengatakan wa yazidu masya Allah. Baginda menambah apa yang Allah kehendaki. Tambah. Sama dengan salat sunat tahajud. Seberapa yang kita mampu. Menima 2 rakaat. Nah, kesimpulan yang kedua. Apa rahasia? Rakaat salat duha itu tidak ada ketentuan pasti dari Nabi. Mesti sekian rakaat. Apa hikmahnya? Nabi pernah melakukannya dalam bilangan 2 rakaat. Pernah melakukan 4 rakaat. Pernah melakukan 6 rakaat, 8 rakaat. Ini seolah-olah memberi isyarat kita boleh melakukannya sesuai dengan kemampuan masing-masing. Malah satu perkara yang bagus juga Ustaz sampaikan di sini. Karena ini salat sunat. Qiyam, berdiri tegak, bukan menjadi rukun. Kita rasa letih. Apalagi umur dah lanjut. 70 tahun, 75 tahun. Sebahagian kita buat berdiri, sebahagian kita buat duduk. Atau duduk sepanjangnya juga boleh. Sebab qiyam, berdiri tegak, dia hanya rukun untuk salat fardu. Tanpa kita nafikan, salat sunat dalam keadaan berdiri adalah lebih afdal daripada duduk. Tapi duduk juga boleh. Apalagi kalau kita uzur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini yang ingin Ustaz sampaikan. Karena masa ada masih lagi 5 minit, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Pertanyaan dari jemaah tadi malam. Pak Ustaz, saya takut salat saya tidak sempurna. Sebab bila saya salat, saya kurang khusyuk. Takut tidak diterima oleh Allah. Ustaz jawab, salat memang berat. Allah yang sebut. Lihat ayat 45 dari surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat memang berat, kecuali bagi orang yang khusyuk. Kecuali bagi orang yang khusyuk. Salat memang berat, kecuali bagi orang yang khusyuk.
Oleh sebab itu kalau kita ingin agar salat itu ringan, berusahalah untuk jadi orang khusyuk. Nah, siapa orang yang khusyuk itu? Allah sendiri yang tafsirkan. Allah sendiri yang explain pada ayat berikutnya. Yang bagi mereka salat itu tidak berat. Siapa orang yang khusyuk itu? Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk itu yang bagi mereka salat itu tidak berat, ialah orang yang yakin dia akan menemui Tuhannya. Dan kepada Allah dia pasti akan kembali. Yes, itu definisi orang yang khusyuk. Allah sendiri yang tafsirkan. Kita pernah sebut, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya, bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Allah yang menafsirkan. Orang yang khusyuk itu, orang yang yakin dia akan menemui Tuhannya, dan kepada Tuhan dia akan kembali. Ini lebih-lebih lagi apabila kita padankan dengan hadis Nabi. Apa kata Nabi? Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-salah. Pertama-tama yang Allah akan tanya kepada seorang hamba di akhirat nanti adalah salat. Bila salatnya sempurna, maka amal-amal lain akan sempurna. Bila salatnya rosak, amal-amal lain akan rosak. Nah, bagi orang yang yakin dia akan menemui Tuhannya, dan pertama-tama yang Allah akan tanya akan salat, membuat dia jadi orang yang tidak akan meninggalkan salat. Jangankan meninggalkan salat, sengaja delay salat pun dia tak mau. Masuk saja waktu, salat dulu. Walaupun sedang meeting, walaupun salat. Itu di antara ciri-ciri orang yang khusyuk. Dan kepada Allah dia akan kembali untuk dihisap. Bukan sekedar kembali, tapi kembali untuk dihisap. Allah berfirman pada penghujung ayat Al-Ghashiyah, surah Al-Ghashiyah. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Sesungguhnya kepada kamilah kamu semua akan balik, dan adalah menjadi kewajiban kami untuk menghisap kamu. Nah, perkara yang pertama-tama akan dihisap adalah salat. Jika merasa salat kita kurang sempurna, kadang-kadang kita salat, pikiran melayang-layang. Dalam bacaan barangkali ada huruf makhraj yang kurang tepat. Itu semua boleh kita cover dengan banyak melakukan salat sunat. Yes, itu saja solusinya. Takut itu memang bagus, takut. Tapi ingat, karena takut kepada Allah lah membuat kita akhirnya taat kepada Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, al-hikmatu makhafatullah. Orang yang bijaksana itu adalah orang yang takut pada Allah. Sebab biasanya didorong oleh takutlah akan azab Allah, didorong oleh takutlah akan azab kubur, azab neraka, murka Allah, akan mendorong dia untuk buat suruhan dan jauhi larangan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. InsyaAllah pada masa akan datang atau next week,
kita akan belajar tentang salat-salat yang lain pula. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat-Mu, kasih sayang-Mu kepada mereka, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'aluka ya Allah al-ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfir lana dzunubana innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau yang Maha Esa, tempat kami meminta. Engkau tidak beranak dan tidak diperanakkan. Engkau tidak serupa dengan satu apapun juga. Kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya Allah, kami akui bahawa salat kami, ibadat kami kurang sempurna di sana sini. Tapi pada masa yang sama kami juga lakukan anjuran daripada-Mu melalui lisan Rasul-Mu supaya banyak melakukan amal-amal sunat, supaya dapat cover kekurangan ibadat-ibadat wajib kami terhadap Kamu. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 daripada negara kami dan negara-negara jiran kami, negara-negara umat Islam. Lebih-lebih lagi Engkau angkatlah daripada jiran tetangga kami, dari kampung kami, dari taman kami. Dan lebih khusus lagi, Engkau angkatlah COVID-19 daripada ahli keluarga kami, kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Dan andai kata di antara mereka ada yang Engkau panggil disebabkan oleh COVID-19, anugerahkanlah kepada mereka, ya Allah, sebagaimana Engkau janjikan melalui lisan Rasul-Mu, yaitu mereka mendapat fadilat mati syahid akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.